we cannot, in this instance, for example, blame a tavern as being a feeder of crime in the township. Kwaziphala phambili ngokuhlanje liyakhula ikhwelo elimemelela ukuba urhulumente athathe amanyathelo angqingqa ukulwa neziganeko zokudutyulwa kwabantu kwiindawo zentselo kweli. Sifunda class A1 grade 7 siyenza class A1 lesibesi class ezi3 sigcwale phayana and then xa zibe sifunda nje sihleli kwideski ezi1 mhlawumbe kuhlala abantu bayi4. Bafunda phantsi kweemeko ezinzima abafundi kwisikolo samabanga aphantsi iLwandisa eMdantsane eMpuma Koloni. We're looking forward to do our best in this game, to win the game, to be in the final, and things going our way, we want to win the final. Kwezemidlalo kuza kwaziwana ngomgqibelo xa amakhosi engquzulana neMamelodi Sundowns kumlenze wesibini lesemi-finals zendebe MTN 8. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlanje andihambi ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitolike ulwimi lezandla Potani Mzontsundu. Liqinela ngakumbi ikhwelo lokuba urhulumente angenelele kwiziganeko zokudubula kwiindawo zentselo kweli. Umnumzana lakhe intimani wombutho wabathengisi botywala i-National Liquors Traders Association uthi oluhlaselo zizigrogriso kwishishini. Kwimpelaveki siphuma kuyo basibhozo abantu abadutyulwe basweleka eMpumalanga. Ingxelo zithi abahlali bangene nje bathulu abarhanelwa abahlaseli bangene nje bathulula bangerhuluwa bengabhungisanga. Siqolise ngalo maginxe-ginxe. Ukususela kunyaka ophelileyo, iziganeko zohlaselo kwiindawo zentselo zibe ngundaba-mlonyeni ngezizathu ezibambiswa ngezantsi. Nangona kunjalo ziyaqhubeleka nokuba ziindawo zokuthoba unxano ezithandwayo. Kunyaka ophelileyo eGauteng kwadutyulwa abantu abali-16 eNomzamo Park ze kuhlaselo lwaseSoshanguve kwasweleka abantu 2. Kutshanje ngabantu 6 abadutyulwe lwangcola ungele ngaphandle kwendawo yentselo eDavidton. Kodwa abantu ababuyi mva ekuchitheni ixesha kwezi ndawo. Kudala ndizihamba iindawo zentselo kodwa ndiyonwaba kule tavern kuba ndihlala kufutshane nayo yaye akuliwa apha. Ukanti eMpumalanga umphathiswa wezokhuseleko umnumzana Vusi Shongwe ukhuphe isilumkiso esingqongqo kubanini amashishini entselo abatyeshela umthetho olawula ukuthengiswa kotywala. Oku kuza emva kokudutyulwa kwabantu kanyamazane ngaphandle kwaseMbombela. I've given a clear instruction that they must go out and check all the other, taverns in the area and in around the province, whether they are in compliance. And those that will be found not complying, they'll have to be closed as well. Kwelinye icala uGqirha Mgwebi Msiya webhodi elawula ukuthengiswa kotywala eMpuma Koloni yena uthi nangona zingaxhaphakanga iziganeko zohlaselo kwiitavern kodwa kumcelimngeni omkhulu into yokusela kwabantwana abancinane kweli phondo. The biggest challenge that we are confronted with as a province really relates more to underage drinking. Yes, in terms of the tavern shootings, we have not had much compared to other provinces. Abakolu shishino batyhola ngelithi ezi ziganeko zijoliswe ekusingeleni phantsi eli shishini. A tavern plays a very critical role in that in the lives of people that are to be found in the township. That's where they go to a fund. It's now being threatened. So we cannot, in this instance, for example, blame a tavern as being a feeder of crime in the township. Maxa wambi ukuhlala kwindawo yentselo kuba negalelo elibi kwiintsapho kuba abangodade ePitoli abaphulukene nabantwana babo abatshe basweleka ngelixa bona behleli etywaleni bakhutshwe inkundla kamanki phantsi kweliso lesebe lezoluleko loleka ngelithi bangaze baphinde bayibeke imicondo yabo etywaleni de ityala lifikelele esiphelweni. Iminyaka emihlanu uphahla kwisikolo samabanga aphantsi iLwandisa eMdantsane eMpuma Koloni lwathi lwemka nomoya. Inqununu unkosikazi Zameka Zikode nebhodi elawula isikolo bathi banikezele ngoku nanjengoko isebe lezemfundo kweli phondo kokudala lisenza izethembiso ezingafezekiswayo. Esi sikolo sakhiwa ngo-1969 nto leyo ethi inqununu bubungqina bokuba
Iziseko zifuna ukwakhiwa ngokutsha. Ukususela ngo-2019 rhoqo ngo-August, uphahla luyasiphuka imimoya evuthuzayo. We reported the matter to the district office. Azange sifumane mpendulo igcweleyo esinothi sime ngayo. Bathumela the assessors, the portfolio committees, into yobana zizo-assessa isikolo. Then beza ke ngoku. Zange sifumane impendulo nalapho. Uthi kunzima ukufunda nokufundisa kule meko. Xa kunetha imvula ingena pha ngaphakathi eklasini, ibonisa into yobana esi structure asisekho right, sifuna ukulungiswa nje sonke. Bakhuphe kwingxowa yesikolo ukwakha ezakhiwo zethutyana ukulungiselela amabakala asezantsi ze abakumabakala phezulu baxinane kwigumbi elinye. Sifunda klase 1 grade 7 ndiyenza klase 1 yesibe siklase ezi3 sigcwale phaya and then xa nje sifunda nje sihleli kwidesk ezi1 mhlawumbi kuhlala abantu bayi4. Amalungu ebhodi elawula isikolo atyhola isebe lemfundo ngezithembiso zamampunge. Ngoku athi akanacebo limbi nanjengoko inxalenye yabazali ibafudusela kwezinye izikolo abantwana noxa kungelula kuba iLwandisa sisikolo esaziwa njengesinezinga eliphezulu lokufundisa nolawulo oluzinzileyo ngokutsho kwe-SGB. Isebe lemfundo alifumanekanga ukuze liphefumle. Amaqhinga namacebo aphelile kuthi kuba sihambile sithe sakwefika kule ngxokolo sikuyo yale disaster kokwesihlanu sisiya edepartmentini. Eyona amendiqonda bathanda uyenza kukusithembisa. Loo nto silinde ukuza kukanxele apha. Ukuza kukanxele kwesebe lezemfundo ngokutsho kwe-SGB ke kubabeka exhaleni kuba lifikile ixesha lokugalela kwemvula zehlobo nabathi ukuvelwa kweendonga zingadilikela abafundi neetitshala. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eLwandisa eMdantsane eMpuma Koloni. Iphunga labazali likazwelonke elincedisa kulawulo lwezikolo i-SGB lithi kuza kufuneka kwenziwe luqilima nangakumbi ukhuseleko ezikolweni ukuqinisekisa ukuba abafundi bakhuselekile maxa onke. Oku kuza emva kokuba abafundi abangama-90 besikolo samabanga aphantsi iphula madiburho eSoshanguve bathe babalekiselwa kwizikolo ezempilo elikufutshane izolo emva kokuba bethe abekani batya iimafins ezinentsangu. People who are ensuring that the school is safe, and we are saying school governing bodies must make sure that they raise funds, they hire more people to ensure that our children are protected in school. Because when teachers are in class, these heartless drug dealers, these heartless vendors will sell these things, these drugs through the fence, while some children and some teachers are in class. Therefore, we feel that now there must be strong security in our schools. Abantwana besikolo baphakathi kwabantu abachatshazelwe ngumlilo ePhalabhora kwephondo laseLimpopo. Oku kuza emva kokutshatyalaliswa kwamakhaya ali-12 ngumlilo wamadlelo ngomgqibelo. Amagosa asemagunyeni athi akwiphulo lokufumana indawo yokufihla intloko ukunceda abantu abangamaxhoba alomlilo. About 12 houses completely burned down, including Elegance Guest House, and about above the 30 houses have some extensive damages and small damages. So yeah, it's quite a big disaster. I was commanding this incident on Saturday, and it was hectic to send resources everywhere, and you don't have enough resources. So together with the Accommodation Association, we've managed to get guest houses opening their doors, giving accommodation to some of these people in the last week. Umnini wendawo yoshishino etshiswe ngulomlilo uthi ushiyeke esonge izandla. I was left really with nothing, only with the clothes on my back and my cell phone in my hand. Yeah, it's very difficult. At the moment, I'm staying with my mum. Abantu bashiyeke bebala ilahleko. It's difficult for us because we have the firstborn child. She's in matric. She was supposed to write 2 subjects. So her notes, everything was bent. So we are basically left with nothing.
Abahlali ngobuninzi bashiyeke bothukile sesisiganeko. Senibulise kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe leqinela ngakumbi ikhwelo lokokuba urhulumente angenelele kwiziganeko zokudubula kwiindawo zentselo kweli. Abanini beendawo zentselo bathi ezi ziganeko zizigrogriso kweli shishini. Kanti abantu baphefumlile ngeli nqaku kwiqonga lethu lika-WhatsApp. Into engasiza kakhulu ukuthi kunamakhamera endaweni zokuphuza ukuze labantu abacabanga ngokuganga babe nokwesaba bazi ukuthi bazovela kumakhamera. Okokuqala, okwesibili kube ukuthi ke ziyashesha ukuvalwa indawo zokuphuza, akuvulwa kuze kwesebusuku kakhulu. Makhe kuvalwe eli kwezithaveni u-8 uright umsazi wami avalwe, 8 umuntu ajonge ngakowabo umsazi wami athenge utywala ahambe. Ukuba ke angami ngabe ngithi ke utshwala umuntu akabuthenge aphuzele endlini okanye egcekeni, kodwa inkinga uma sephuzile kuyala uyajika ube nonyawo. Awukho umthetho eMzantsi Afrika. Izigilamkhuba zezona zinamalungelo eMzantsi, yiyo loo nto zingoyikiyo ukwenza iziganeko ezikumila kunje. Abanikazi indawo bethaveni ingase bangaqasha onogada kusetshwe kugadwe ngalo lonke ixesha. Kungenjalo umuntu nomuntu azithengele utywala ahambe obuselela endlini yakhe. Xa sikhangela kuFacebook, Andile Amashiyambixane uthi makuvalwe kwangoko kwezi ndawo zentselo. Umzekelo ngo-8 ukutshona kwelanga umntu asondele ngakwakhe ukuze asinde kwezi ziganeko ezifana nezi eMthatha. Uthozamile kambi yena isitsho esithi imbinyani le into futhi iqatsele kweli, andazi nokokuba kufuneka kuntoni na ebantwini sisuke sazizilwanyana kodwa ngoku. Makukhe kuvalwe eli kwezi ndawo zentselo at least ngo-7 apha ehlotyeni kube sekuvaliwe, ezinye kubetha ngo-12 ekuseni kusavuliwe. Mbukeli, ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Umphathiswa wezonxibelelwano uMnumzana Mondli Gungubele unikezele ngengxelo namhlanje ngokuphathelene nomba wokuhlawulwa kwesibonelelo sikarhulumente. OkaGungubele uthi abo bachatshazelwa ngamagingxigingxi Postbank ngoku bangakwazi ukufumana imali yabo yesibonelelo. Umphathiswa wezonxibelelwano uMnumzana Mondli Gungubele uqinisekise ukuba ingxaki ye-SASSA ilungisiwe. Today we are delighted to report that Postbank has provided us with assurance that, according to their records, all SASSA grant beneficiaries whose accounts were adversely affected by the system challenges on the 5th and 6th of September have now been corrected. That applies to Postbank clients. Ugungubele uthe omabini amasebe azatyala imali kubuchwepheshe obuphezulu neziseko zophuhliso uqinisekisa ukuba imingeni elolu hlobo ayiphindeki. We are investing in robust technology infrastructure, enhancing communication and collaboration amongst relevant agencies, and strengthening oversight mechanism to ensure that uninterrupted flow of grant payments to those who depend on them the most. Umphathiswa uqinisekisile ukuba izawuqwalaselwa ingxaki yabo bengakayifumani imali yabo yenkamnkam. Utsho ecela ukuba beze ngaphambili. Ndinguzola Sholwana kwiindaba zethu oziphathelwa iNewsroom Africa ePitoli. Namhlanje i-ANC ibinentlanganiso emfutshane negqiza lonondaba ishukuxa imiba eliqela itshisibunzi. Umba obuphambili kule ntlanganiso bikungahlawulwa kwesibonelelo sikarhulumente kubemibeli kwakunye nengxaki kwinkxaso-mali yabafundi NSFAS. Umbutho i-ANC namhlanje kwintlanganiso nonondaba ugangathe phezu kwemiba eliqela engumngeni kweli loMzantsi Afrika. Lo mbutho uvakalise ukukhathazeka ngamagingxigingxi ekuhanjisweni kwemali yesibonelelo soluntu kwanemali yesibonelelo yabafundi ye-NSFAS. We are deeply concerned that vulnerable households have been placed in a precarious position due to the transitional challenges from one system to another. Students from poor and working class families' lives have been transformed by the provision of financial aid so that they develop themselves by accessing higher and further education, training opportunities. 60% of university students in South Africa are funded by NSFAS.
and 90% of TVET college students are funded by NSFAS. I-ANC ithe emva kokucetyiswa nguNondyebo Weli iza kuqinisekisa ukuba imingeni eyambethe ezoqoqosho nayo inikwa ingqalelo. Comrade Enoch Godongwana, who is a deployee as finance minister, briefed ANC officials and the Economic Transformation Subcommittee on the challenges facing the economy and the challenges facing our fiscus. The responsible government is aware of these challenges and must find ways to ensure that expenditure yields value for money and productivity. Kambe ke lo mbutho ukwathembisa ngomnyenyevu kuzengezengelo cimicimi wombane. Ibhanka inguvimba igqibe kwelokokuba ingayinyusi inzala kwimali-mboleko neyiboleka ibhanka zeli igcine ku-8.25%, kodwa le bhanka ilumkisa ngokonyuka kwamaxabiso. Nangona kusenjalo irhuluneli umnumzana Lesetja Kganyago ithi le bhanka inguvimba iza kuhlala ithe qwa ukuthatha nawaphi na amanyathelo ukuba amaxabiso ayenyuka. Ethetha kule ndibano nonondaba ngeziphumo ze-Monetary Committee, umnumzana Kganyago uthe imiba eye ibe nefuthe ekutshintsheni kweqondo lenzala kwimali abayiboleka ibhanka ayitshintshanga kuyaphi isukela intlanganiso yabo yokugqibela, nto leyo ekhokhelele ukuba bayigcine iku-8.25%. The MPC decided to keep the repurchase rates at its current level of 8.25% per year. 3 members of the committee preferred to keep rates on hold and 2 preferred an increase of 25 basis points. At the current repurchase rate level, policy is restrictive, consistent with the inflation outlook and elevated inflation expectations. Nangona kunjalo, ulumkise ngelithi uqoqosho lweli alukaphumi ehlathini, nto leyo enokhokhelela ukuba eliqondo lenzala xa kukho imfuno lonyuke. Onke amehlo aza kubethe ntshoko umlenze wesibini wendebe MTN 8 kumgqibelo, nalapho umpondo zihlanjiwe baseSoweto iKaizer Chiefs baza kungquzulana neMamelodi Sundowns kwibala laseLucas Moripe. iSundowns iya kulo mdlalo inenyweba yokuba nenqaku lasekuhambeni nanjengoko babambana ngenqaku elinye macala neKaizer Chiefs kumlenze wokuqala eFNB Stadium. Ayatsha amadamana amanzi kwibala iLucas Moripe ngomgqibelo, nalapho amakhosi neMamelodi Sundowns bebuyela kwakho emva kwendlu kumlenze wesibini we-semi-finals zendebe MTN 8. La maqela adlala ntanganye ngenqaku elinye macala kumlenze wokuqala eFNB. Loo nto ke ithetha ukuba iBrazilians ziya kulo mdlalo zinenyweba yokuba nenqaku lasegambeni. Kodwa nangona kunjalo, uRolani Mukwena uthi soze ube lula lo mdlalo. Contrary to what the results suggest, we're playing against a very good side and a very improved Kaizer Chiefs team. Umqeqeshi weKaizer Chiefs uMolefi Ntseki nophantsi kwaxinzelelo olumandla uthi nguwafa kuzakwaziwana. We're looking forward to do our best in this game, to win the game, to be in the final, and things going our way, we want to win the final. Abafana bestyle baya kulo mdlalo imisila iphezulu emva kokubetha amabhakaniya kumdlalo we-league phezulu, ngelixa wona amakhosi ebokoboko emva kokubethwa iSuperSport United ngenqaku elinye eqandeni phezulu. Amasi abekwe elangeni ke, umphokoqo unexhala. Uthabile Makhaphela selengxangile leMozulu. Kakhulu ke mazaleni apho ezindabeni ngiyakubulisa ke mzonsundu ekhaya ndikwamkele kaloku kweyam idesika yeMozulu. Mna ke igama lam ndinguthabile uMamthembu uqhundeni ungoza wokwamaKhaphela. Bethuna masijongeni kaloku nansi Imozulu. Phaya ke phondweni lokuqala ngqa kuseMonti eMpuma Koloni ngo-21 degrees oqonge nje kamandi yonke intseni yakho sikade futhi emini kwakweli phondo linye phaa koGqeberha neziphaluka ngamafutha angephi ku-19 degrees. Benjenje bona phaya eFree State eBloemfontein ngamashumi 29 kusemiyoli yonke intsasa ngomseka norhatya futhi kusafana kuhle kucwengile eSassolburg ku-31 degrees.
kanti ke bukelo wam apho ekhaya benjenje phaa ephondweni laseGauteng eJohannesburg ngamashumi amabini nje khatshwa sesasibhozo kuzole kamandi kwakhona phaa emini ngomso kanti kuyafana futhi naphaya kaloku koVereniging ngamashumi mathathu nje abe nanye zebenjenje bona phaa kwelaa phondo laKwaZulu Natal eThekwini ngamashumi amabini nje khatshwa sesibini sibe kakhulu phaa ekuseni ngomso kanti futhi kwasemini xa luhamba usuku phaya eMgungundlovu ku-30 degrees okucwengileyo ukanti imeko phaa kwelaa phondo laseLimpopo kophalaburwa ngamashumi mathathu nje khatshwa sisithandathu kusekuhle kakhulu phaa kwasekuseni ngomso futhi kwasemini kuyafana kwalapha eLimpopo ePolokwane ko-32 degrees ozole kamandi imeko yabo phaya empumalanga embombela ngamashumi mathathu nje khatshwa sesasithandathu kusemiyoli kwakhona kwasemini ngomso ngorhatya kwalapha empumalanga futhi phaa koSekunda ngamashumi nje mabini ekhatshwa sesasithoba imeko phaya ephondweni laseNorthwest eMahikeng ngamashumi mathathu nje anesibini kuhle bukelwa ekhaya yonke emva kwemini ngomso ngorhatya kwalapha eNorthwest koRustenburg ngamashumi mathathu futhi abe nesithathu kanti benjenje phaya kwelaa phondo laseNorthern Cape eKimberley ngamashumi mathathu ananye iconke kamandi laa mozulu yabo phaa kwasekuseni ngomso ngorhatya futhi phaya eAppleton ngamashumi mathathu futhi ananye benjenje phaa kwelaa phondo laphaya entshona koloni Kapa lishumi nesixhenxe sibe kakhulu phaa kwasekuseni ngomso kanti xa sihamba nabo nemini sisiqukumbele bethuna kaloku imozulu ngeGeorge ko-14 degrees wamathonsi entshizane zemvula itsho ke bethuna imeko yam apha edeskeni yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli kanti ke mawethu iindaba zipheli into kunayo ixesha lutshaba khumbula ke izindaba ziyafumaneka kwiqonga lethu leYouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kanti mna nawe sawuphinda sibonane kwakhona ngomgqibelo wasemajwarheni umntana uthi kamnandi mawethu.